البداية راح تكون مع Garage Auto، وين راح تتعلموا معنا في هذه la rubrique كيفاش تقراو كامل المعلومات اللي متواجدين على الاطر المطاطيه، و bien sûr في الاخير نخرجوا ب une conclusion تختاروا الاحسن لسيارتكم. Bon, tout d'abord, il faut savoir que le pneu, c'est un élément qui est très important dans le véhicule, vu qu'il représente le seul contact entre le véhicule et le sol. Donc, il est très important de bien choisir sa pneumatique, de bien entretenir sa pneumatique. Par exemple, on va prendre l'exemple de هذا le pneu. Par exemple, نروحو نشوفو هذا c'est du 235 35 par 19. نروحو ليك باش تكون عندنا une bonne lecture تاع le pneu. نحطو le pneu هكذا، هاي ليك la lecture تاع le pneu comment elle se fait. نبداو نهضرو على la dimension تاع n'importe quelle pneumatique. عندنا les 235، تقرا لهنايا 235 235 35 35 R 19 91 Y. كي نروحوا les 235، واش معناتها 235؟ C'est la largeur تاع la bande de roulement ولا تاع la section. C'est la largeur تاع ال pneumatique تاعنا، العرض تاع الاطار تاعنا. 35 ولا 35 c'est la hauteur تاع le flanc par rapport en pourcentage par rapport la largeur تاع la bande de roulement ولا تاع le pneu تاعنا. معناتها 35% من 235. R 19، R, c'est la structure radiale تاع le pneu, comment il a été conçu. 19, c'est 19 بوصة ولا 19 pouces. 91, c'est l'indice de charge. معناتها هذا le pneu شحال يقدر يرفد الحمولة. Très bien، عندنا نقولوا 91 شحال الحمولة ديالو؟ 91 نروحوا نجيبوا convertisseur. Le tableau convertisseur, parce que chaque indice de charge ولا chaque indice de vitesse كل رقم يمثل حمولة معينة. بارك الله فيك. بطبيعة الحال حنا رانا في 91. نروحوا نشوفوا le tableau. كي نروحوا لهنايا 91 معناتها يرفد 615 كيلوغرام par essieu. وهنايا كي نروحوا le deuxième indice, c'est l'indice de vitesse. L'indice de vitesse c'est Y لهنايا par exemple. Le Y. L'indice de vitesse باش الناس تعرف برك، الاخوة السائقين باش يعرفوا l'indice de vitesse معناتها يعني السرعة القصوى اللي السرعة القصوى اللي يقدر يمشي بها pendant une heure. Le conducteur doit changer la dimension carrément تاع la pneumatique تاعو، لازم يشوف les dimensions déjà conseillées par le constructeur. Généralement تلقاهم في la trappe d'essence ولا في la boîte à gants ولا في la porte côté chauffeur. كاين d'autres indications فان اللي elles sont très importantes الناس اللي حابين يشرو le pneu اللي لازم يقراوهم. Par exemple عندنا le DOT. Le DOT واش معناتها؟ معناتها Department of Transport، département de transport. هذه c'est une norme américaine qui a été faite par la législation américaine. معناتها باللي هذا le pneu اللي ما فيهش DOT ما يدخلش les États-Unis. وهذو les 4 chiffres c'est la date de fabrication تاع le pneu. هذه هي la plus importante. Parce qu'il faut savoir qu'un pneu a une date de péremption. La date de péremption تاع le pneu, la durée de vie تاع le pneu en stockage, elle est de 5 ans. Donc, même en stockage. 5 سنين. Donc هذه حاجة. ها؟ Donc هذايا si on fait la lecture. هالي. Si on fait la lecture, عندك 06 21. واش معناتها؟ C'est la 6e semaine تاع l'année 2021. L'indice de vitesse et l'indice de charge لازم يكونوا égal ou supérieur على la monte d'origine déjà montée في ال véhicule. عندك عفسه واحدة اخرى فان، كيفاش نعرفوا باللي le pneumatique تاعنا لازم نبدلوه؟ كاين ce qu'on appelle des témoins d'usure ولا des indices d'usure. نعطي لك exemple، كي تجي تشوف لهنايا هذا l'insigne TWI، في كل ما تلقى هذا le TWI عندك لهنايا des petites bulles، d'accord؟ هادو c'est les témoins d'usure. حنايا في الاخر في la législation، le pneu كي يلحق 1,6 ملم لازم يتبدل en été، en hiver كي يلحق 3,6 ملم لازم يتبدل. هنايا كي تجي تشوف لهنايا c'est 1,6، هاي لك 1 ملم. كاين une autre indication فان تاع le pneu كي تجي راح تشريه، كاين certains pneus اللي فيهم par exemple كي تجي تقرا لهنايا c'est le côté outside، outside معناتها côté extérieur. كون نقلبوا le pneu تاعنا او inside peut-être. Très bien، تقرا تلقى وين راهي هذيك inside، معناتها باللي هذا le pneu عنده un sens de montage، لازم يتمونطا d'une façon correcte. Parce que كاين des pneus اللي فيهم la plupart تاع les pneus اللي يتباعوا تجي فيهم une étiquette في la bande de roulement تاع le pneu. دركا نروحو نشوفو les significations تاع باش نديرو نشوفو la lecture تاع l'étiquette هذيك. D'ailleurs, beaucoup de gens ما يعرفوش يقراو هاد l'étiquette اللي نلقاوها toujours sur la pneumatique، bien sûr neuve تعرف تشري. هذه l'étiquette elle est très importante في la lecture تاعها ولا في le choix تاع le pneumatique. صح. Si on prend l'exemple تاع هذه label ولا l'étiquette، عندنا trois indications، عندنا la consommation de carburant، la tenue de route sur sol mouillé et le confort acoustique ولا sonore. D'accord. Si on prend l'exemple لهنايا في la consommation de carburant، le pneu هذا il est classé C. في la tenue de route sur sol mouillé، il est classé A. Donc il est bien classé. هنايا في le confort acoustique ولا sonore 71 ديسيبل. 71 ديسيبل. دركا كاين بزاف من الناس اللي راهم رايحين يسقسوا c'est quoi la différence بين le A، le B، le C، le D. La différence بيناتهم في هذو les véhicules tourisme ولا 4x4 elle est de 2,5 jusqu'à 4% d'augmentation ولا de réduction تاع carburant. Déjà pour bien choisir sa pneumatique ولا واحد كي يروح يشري يبدل les pneus تاعو لازم يشوف l'étiquette هذيك اللي هضرنا عليها، la nouvelle étiquette ولا l'ancienne étiquette. On prend l'exemple تاع la nouvelle étiquette parce que elle est entrée en vigueur à partir du 1er mai 2021. عندك plusieurs indications اللي يقدروا يساعدوا la personne اللي راح تبدل la pneumatique تاعها à bien choisir son pneu. عندك le confort sonore، عندك la consommation de carburant، عندك la tenue de route sur sol mouillé، عندك les indications تاع le mud and snow معناتها تاع boue neige تاع les pneus d'hiver. Donc هادو كاع c'est des indications اللي يقدروا يعاونوك باش تخير bien la pneumatique تاعك. هاي لك la nouvelle étiquette اللي خرجت à partir du 1er mai 2021. هنايا on va faire une petite comparaison européenne، c'est ça؟ Oui. هنايا c'est une petite comparaison بين l'ancienne étiquette اللي راهي déjà هنايا et بين la nouvelle étiquette. كي نروحو نشوفو l'ancienne étiquette عندنا A، du A jusqu'au G. في la nouvelle étiquette عندنا du A jusqu'au E. Donc ils ont enlevé le F et le G. Et donc il a la consommation على جال la consommation de carburant، على جال la préservation de l'environnement. Donc ils sont de plus en plus rigoureux par rapport لهذو les critères. عندك la deuxième nouveauté، عندك le code QR. كي تدخل في le code QR تدخل directement في la fiche technique تاع ال pneumatique تاعك. D'accord. عندك le nom supplier name, c'est le nom du manufacturier ولا du manufacturier. Size, c'est la dimension تاع le pneu. Tire type identifier, c'est l'identifiant du pneu. Tire classes, c'est la classification تاع le pneu. Est-ce que c'est un pneu tourisme ou bien un pneu 4x4? D'accord. هنايا la nouveauté فان بكري كانوا يديروا en décibels. Donc ما كاين بزاف اللي ما يعرفوش c'est quoi 69 décibels ولا. دوكا راهي بال classification. D'accord. Donc كي تجي تشوف le confort sonore, par exemple, لهنايا on est dans le B. Donc تعرف est-ce que راك مليح في le confort sonore ولا لا لا. لا لا لا. وهذا c'est le mud and snow, boue et neige. هذه ça concerne les pneus d'hiver. كاين un point واحد اخر اللي très important فان لازم يعرفوا الاخوه السائقين هذا le point, c'est comment entretenir sa pneumatique كي تشريها. La première des choses, لازم دير la pression adaptée لل véhicule تاعك ولا conseillée par le constructeur تاعك اللي تلقاها généralement في الباب ولا في la boîte à gants ولا في la trappe d'essence. ما تروحش عند vulcanisateur اللي يقول لك دير 2 5 ولا دير 3 ولا دير 2 2. لازم دير la pression adaptée لل véhicule تاعك. La deuxième des choses, لازم ترياجوستي la pression تاع la pneumatique تاعك à froid, parce qu'il faut savoir qu'un pneu كي يكون à chaud, par exemple تمشي به une longue distance ومن بعد تعاود تزيد له في الاخرى, déjà هو يكون زايد ب 0.3 ولا bar ou bien 4 PSI. Donc لهنايا même le réajustement تاع la pression تاعك يكون faux, capable تروح لل sous-gonflage, surgonflage وانت ما على بالكش. كي تبدل par exemple un jeu de 4 pneus في ال véhicule تاعك, de préférence كي تلحقوا 30 000 km, il faut les permuter pour équilibrer l'usure. هذه كاين بزاف اللي ما يعرفوهاش. كاين اللي ملي يشري la pneumatique تاعو يبدل يركب un jeu تاع pneus ما يديرلهمش permutation. Plutôt, il faut faire un chassé croisé, un X.